Husungkun do hamu, pangkilalaanmu, asa mangkatai hami angka anakta i. Ndang roha, dia pos rohangku. Sai laho au, holan laho au tu Topang. Dibahen au tu rumah kami, tu rumah tu. Angka hata na hurang tu angka Selamat tinggal ma di hamu. Mak tua. Jadi mak tua, molo ro sogot tu son, ise do mangkatai nang mak tua? Hape, nga ro tu pingan apa tu pingan i. Na marjalan ma inang ndada, mak tua, na tinggal ma di hami angka pomparan muda, mak tua, songon i ma sian pomparan na pernah terjadi. Tontu mansai ro inna hamu so mangkawa. Terus maro maro lae do maro. Asa tung jalo Tuhan i, omat Tuhan on, di sina di siobongan on. Jala taruhon, so tongkin nai omat Tuhan, tu inna na mas tongkin nai. Jadi, omat Tuhan, sadari on, olo rohangku mangkatai, manang na aha, olo hujau do, na aha, beda dosa, mu, bodo do. Na aha, omat Tuhan, hudok do, na usan. Abe langsung toho nian waktu kene dao. Alai tu ho mak tua, nunga parjolo be ho dijalo Tuhan i di sisina. Molo tung adong pe hatangku na sala tu mak tua, maaf mak tua, mak tua. Selamat jalan ma di ho mak tua, selamat tinggal ma di hami angka pomparan ni Ompung Natal dohot Ompung Ro, Ompung Martua. Saya lihat, saya lihat angka pomparan on mak tua. Dapot rejeki, dohot sehat-sehat. Songon i ma sian hata ni amang Kristus. Debata Jahowa Amanami na marbangso di banua ginjang. Tuhan, tongtong do hami marulak manjalo tolopanmu di ari on. Tuhan, sude pomparan ni omaknami on. Tong marlas ni roha hami na laho manaruhon omaknami on parbandaan i. Tuhan Debata Amanami, mangido hami sian hasomanmu Tuhan, angka tongtong solhot na laho mambereng pangkilinami on. Patiur nasida, togu-togu nasida sahat tu inganan Tuhan, asa tongtong nasida marlas ni roha na laho mambereng pangkilinami on. Tuhan Debata Amanami, tangkas diboto Ho Tuhan. Pardosa godang do hami, dung i sesa dosa nami, dung i tama hami manjalo pasu-pasu, Tuhan, mauliate ma di Ho. Amen. Dang, dang, non, bicara pada non. Di tingki on ala ni angka pola na angka pasu-pasu ni angka pinomparmu, rajanami, molo dison pe inganan ni namborumuna on, marangborumuna on. Hias ma roha ni raja, raja. Tabe ma, tabe. Na mulak Jesus i di hasangapon i, mangalap na badia i tu hasonangan i. Hutandahon ma na di pudingki, Jesus ma haposangki di haroroa i. Sotung na tadingan di harorona i. Nunga dibuka huria, dung simpul na dibuka huria, mandok hata ma sian natuatua ni huta. Disuhut mandokkon hata wasi. Dung simpul i annon, baru pe tu natuatua ni huta. Hasonangan i, inganan na dumenggan i. Tutu godang dope adong marningot ahu di tano on. Sai tosatosanku nama i laho mandapothon surgo i. Hata ni Debata di ulaonta mompo di apala sadari on, dienet hami do sian Jakobus 5 ayat 8. Jakobus 5 ayat 8. Songon on ma didok disi. Hamu pe, marbenget ni roha ma, patogu hamu ma rohamuna. Ai donok do haroro ni Tuhan i. Kamu juga harus bersabar dan harus meneguhkan hatimu, karena kedatangan Tuhan sudah dekat. I ma sahatna, martua. Siahaan, mandokkon hata wasi manang mandokkon mauliate tu hamuna na sahulahula ni saluhutna. Amanta raja dohot inanta soripada, suang songon i ma nang situan na torop na ro songon na mangulahon adat parmompoon ni dainang on. Tarlumobi ma tahe sipangulo ni huria ala diboan hamu do di bagas rohamuna di bagas tangiang. Asa anggiat ma tutu tu joloan ni ari on gabe i dalan ni pinompar ni dainang on laho mujur tu jolo ni Tuhan i, mandok mauliate tu Tuhan i. Asa tama ma tutu tu joloan ni ari on. Songon i ma hulahula nami, mauliate ma di hamuna hulahula nami Hutahaean. Songon i tulang nami Manjuntak, bona ni ari Manjuntak dohot bona tulang Manjuntak. Parmompoon ni i ma ina nami na hinaholongan ni roha nami on. Sai anggiat ma tutu marhite tangiangmuna i dohot pasupasumuna i, tongtong manjalo ma Debata, anggiat ma tu joloan ni ari on asa mompo ma tutu na uli, mompo ma tutu na denggan, mompo ma parhorasan dohot panggabean di pinompar ni dainang na hinaholongan nami on. Suang songon i ma nang di hamuna amanta raja, amang natuatua ni huta na maniroi hami. I ma di parmompoon ni dainang on, mauliate ma di hamuna, sai anggiat ma tutu sai dilehon Debata ma panjang ni umur di hamuna dohot habisuhon. Asa tongtong adong maniroi di hita na marsahuta. Suang songon i ma nang di hita saluhutna, mauliate ma di hita, mauliate ma nang di Debata. Songon i ma songon hata huhuasi na boi tarlehon nami tu hamuna saluhutna na sahulahula nami. Mauliate ma, songon i. Asa hupasahat hami hata pasupasu manang adat nami, hita purukon. Baik hami tu sada pasirangan. Husilangi Jesus dikata. I ma ilumonku. Silangi Tuhanki, i ma pujionku. Hutahaean rap dohot hulahula ni anakmuna manang hulahula ni namboru. Alana dua Tuhan habis. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita. Nunga ro hami di joujoumu jala nunga sahat hami padopadop namboru nami on. Di hamu saluhutna nang ganjang dohonon nami. Bersatulah untuk Teguh. Hanya itu pesan daripada tulang. Jangan bawa pikiranmu yang lain, jangan bawa pikiranmu yang tidak-tidak, tetapi bersatulah di dalam nama Yesus. Hanya itu pesan daripada Tuhan. Na boru nami on, manang sadihari ahu pajumpang dohot ho, Bapa. Alai mungkin hamu ndang dibaen tanda hamu ahu. Jonok do sian on tu Tanah Jawa. Ro pe hamu tu Tanah Jawa, ndang didalani hamu jabu. Ahu ma anak ni tulangmu siangkangan. Jonok do ahu, aha na so hubaen tu hamu? Molo tung pe hurang hami diala di hapogusu, molo na adong pilu di hamu, nanggo apala ro hamu nian apala sahali. Pajumpang ma on, on ma na hualap. Ndang adong dope na buat piga do nuaeng, i ma boru Manullang na tuson. Pajumpang do on. Aha didok? Ijo hepengmi do. Alai ndang adong hea dipaboa hamu na roa pe on. Kabar ni on ndang hea. Hape komunikasi yang terbaik ada, alana pamarenta sudah makin maju, makin canggih. Adong. Alai muruk pe ahu. Saroha tu dolok, saroha dohot tu toruan. Marsitungkolan songon batang ni suhat, marsiaminaminan songon batang ni daon. Taida hinauli di tongatonga ni keluarga na tongkon, lumobi nang di keluarga Siahaan. I do na hupaboa hami. Ndang hepengmuna i do hupaboa hami. Ai ahu pe maila do molo mangidoido ahu. Alai na hupangido hami. Boha ma hamu haroha. I ma na gabe adong hata ni na matua na mandok, rap mangimbung ma hamu tu ginjang, rap mangangkat ma hamu tu toru. Tarida hinauli. Tarida hinadenggan. Lumobi di pudipudian ni na guru nami on. Tubu Boru Gultom. Sian ompungku. On ma sada. Tubu ni boru Pangaribuan dua, bapakku ma dohot Parbandang, tanda pulu tangkas. Alai bapakku, bapakku tulangmu Ompu si Amos. Ndang tarida na dua ina. Nasa na adong pambahen ni bapakku maradu mardalan pat sian Tanah Jawa ro tuson mangaririti on. Lungun rohangku. Dung hubege sahat barita i tu ahu, na mate namboru, hape ro boaboa ni inanta tu ahu na masaha i. Sehat i namboru. Hape dung ro kabar tu hami, nunga mate namboru, namboru na so sanga berita na pala mangkatahata. Ingkon sian Parbatan ma dapot hamu, nga dia jo parahe. Olo tong, ingkon sian Parbatan ma dapot ho nomor HP-ku. Nunga do, hape jonok do Tanah Jawa. Jadi na hupangido, sada ma hamu songon daion aek, unang martua hamu songon daion tuak. Ulangi sahali mandok, sada ma hamu songon daion aek, unang martua songon daion tuak. Molo dilapati boasa ingkon dok sada songon daion aek, ndang adong pangkolon, ndang adong rasa ni aek na tio, ndang adong sarupa, selalu sarupa sude. Ndang adong hea didok. Baen pe sian mata gunung dia, baen sian mata ni aek dia, tetap sada do daion aek. I do na hupangido hami tu hamu. Mangkatai ni, ia tuak, molo bagot dohot kalapa, nunga daion pelat, boha didok sarupa dohot paraga. I do na hupangido hami. Jadi, di hamu na hupangido hami. Ito, Maria Silor. Bisa coba itu. Itu apa? Sugari bawa. Alai pangidoan nami Tuhan, ho boru Siahaan. Baen ma ho anak di pambaen atik be boru martubu di tonga-tonga ni Siahaan on. Baen ma gabe anak ho. Pimpin. Baru tadi dah. Itu pangidoan nami. Lae Hanifah. Au ndang mangkatai komunikasi selama berapa 10 tahun ndang komunikasi. Padahal tidak pola ke budak mana kita. Pangidoanku. Lah itu anak pe marsabi tu au ise do. Au na halak ni boru ni, au na ni boru pakaian. Tapi toh kita tetap positif dia. Berarti samar. Molo secara panjouonmuna tu au samar. Berarti ya memang jelas kan kurang tu au. Au pe na kurang, kurang. Jadi na hupangido tu hamu mulai on ito, hamu sude pinompar ni angka boruhon. Apalagi kau ito, tolong pimpin, arahkan. Atur itu, rangkul. Bekerja sama, mau bilang siapa? Rangkul. Molo denggan saroha saoloan, i do anggo menjadi tongkat suatu keluarga, i ma na marhaha. Pola i do na hutoku. Jadi nanti pangidoan nami do borhat. Itu. Molo tung pe lapatanna karas na boru, huboto do karas on. Au do karas do. Alana molo tung pe, molo hatahon makasih Allah. Karena au kan mangkatahon. Ia na boru on na boru on. Rap dohot parumaenna. Na tinuluna do i. Ise na maila? Ise na maila? Jadi molo songon hita, ai boha hurang na boruhon, hamu hian na manusip pangkarejo, masibaen na. Anak gabe, gabe ma pahompu dohot na mama. Dison do rohami sian tulang manang hulahula Hutahaean laho pasahathon saput. Manang on ma ulos parpudi tu na boruhon. Di adopan ni Amanta Raja di dolok na tolu di tonga ni mangajaran on ulos parpudi sian hami. Goarna ma saput. Jadi nuaeng ro hami marpangidoan tu Amanta Debata. Anggiat manaputi na uli, manaputi horas di pinompar ni i ma namboru nami on saluhutna. Asa sahat ma na solu sahat tu Tigaras. Hupasahat hami ma saput on. Leleng ma hita mangolu, sahat tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Hupasahat hami. Unang be, ala au so, unang be hubege kan dia, di hamu angka pomparan ni namboru da. Unang i do sidohononku tu hamu. Unang be songon na jolo i, unang hubege nusala tu son. Unang hubege kan dia, anggo ni sonari tekad tu hamu. Parsada ni rohamu dohot di partuat ni namboru on. So tung adong taba-taba non tu budaya, so tung adong hamu na gabe ribut. Pardos ni rohamu da. Pola i do sian tulang. Mauliate ma. Marga Siahaan. Ro do hami dison sian tulang mangihutmu. I ma na marsiala ma tutu, na parjolo saur matua, i ma ibebere nami on. Pargellengon nami nangkin bere nami marga Hutahaean. Apalagi au sandiri 7 taon ra marsibotoan do hita songon dia angka situasimu. Muli ma nang hami tulang mangihutmu marga Guntur. Tongkin nai pasahatonta ma bere nami on. Putus nama. Pada dia butuh hami. Alai mauliate ma sian hata ni bere nami nangkaning marga Hutahaean tu hamu pinompar ni bere nami on, sai anggiat ma tutu i tungkot di na lambin, sulusulu ma i di na holom di hamu hata ni bere nami marga Hutahaean nangkaning. Sai anggiat tutu di bagasan partingkian on di naung taulahon mompo. Sai anggiat pinta nami tangiang nami tu Amanta Debata. Sai anggiat ma mompo di hamu hajolmaon, mompo nang hagabeon, mompo ma nang sada ni roha di hamu pinompar ni bere nami on. Tung songon i pe hata na jempek na boi tarpasahat hami tu hamu pinompar ni bere nami on, sidok boti ma nami. Ingot hamu ma tutu i hata ni tulang i. Ala didok situatua, sambola langit pasupasu ni tulang. Ingkon pajonokkonta do tu tulang. Lumobi martuhan pajonok hita. Ai hami do dalan pasupasu na ni Tuhan, tambai nangkin na ondeng i. Nangkin na denggan-denggan do, uli-uli do. Anggiat ma tutu di parmonding ni edangkon lampu tamba hinauli begeon nami sian pomparan ni edangkon tu angka hami angka tulangmuna dohot ompungmuna. Hita hian tusi hamu mangalangka pomparan ni edangkon, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Sahat solu, sahat tu bontean. Nunga sahat mompo edangkon tu ruma-rumana di tingki on. Sai sahat ma hita on pos jala tu panggabean. Hita Dipaula ma angka panggabean. Tapi hamu ni bagak-bagak saja kita tahu na dulu-dulu. Cantik-cantik do. Iya. Dalam kadang-kadang aku bisa. Tapi lah songon i ma hamu. Kau tahu, cuma ke cara apa, cuma ke sini kita. Jadi dia mah, do, jauh lah, jauh lah. Tanya kamu mana gitu lah. Jadi, kalau ada sekali ada tulang muna sini kita, Bang Ido. Nah, tadi ada tulang itu satu dan tiga. Terserah itu. Aku hata nami, hata si Johannes i, hata si Johannes i dua kali. Panggilan nami tu hamu saluhutna. Asa tampul hamu, ingot hamu. Na pola ingot, betul bilang. Hata si Johannes i Tuhan di sote. Pangido hamu ma tu ahu, nasa sipangidoonmuna. Boi pangido hamu, on ma tu ahu, pasahaton ma tu hamu pasupasu. Luar biasa hata ni Tuhanta. Berarti ini yang bisa diingatkan, bila itu dia akan panggil, akan berdoa, berarti. Asa sahat hamu jaga pehon, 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 pehon. Dua pintu to. Dua pintu, dua pintu, on ma tu ahu pasupasu. Jadi, na paduahon, pasupasuna, asa anggiat mompo di hamu angka na uli, mompo angka na denggan, mompo nang angka na denggan. Jadi, panggilan nami, tingkat-tingkat nami, tingkat-tingkat nami, ingot hamu ma, jalo ulaon hamu ma. Jadi, tung pe holong hata nai, Tuhanta na badia ma rohana. Asa bona i puli ma. Dulu sabongan. Asi ma Tuhanta, sipasombu Tuhanta ma di hamu angka na uli. Dohot ma di hamu nasa angka pangomoan. Molo angka na badia na mandok sabana. Na timbul na tung di rumah. Tingki bapak tung tiang ni sopo. Mulai bisa maju rumah nami on. Bisa tingki. Tung gada ma pomparan angka na umposo. Sahat hulahula Hutahaean. Jadi pangidoanku tu hamu pinompar ni inanta on. Molo hubege do nangkiningan i ma hata ni tulangmu nunga martegas. Molo hubege tu hamu nunga sampe marpahompu hamu anggo janda hamu apala tulangmu. Dison kekuranganmuna do. Molo tung pe songon i hata ni angka tulangmuna i. Ba, na uli ma i di rohamuna, ulaon hamu ma, tanda hamu ma, angka tulangmuna olat ni on. Ni inanta on bawa, padua inanta sian anak. Dison ingkon dos do rohamuna na dua. Ingkon masuk-masuk hamu. Asa boi bimbingonmuna angka ibotomuna. Asa tanda hamu na mariboto. Asa tanda hamu iboto adat. Tu hamu pinompar ni inanta on. Jadi pangidoanku, ulaon hamu ma i angka adat i. Asa botoonmu angka pamilihmuna. Molo hubereng do hamu di na saluhutna on, sai hira songon na huboto hamu do songon na i kobun. Molo i kobun, tanggal do pola i tanda angka pamilihna. Jadi, ingot ma hamu da. Parni i ma namboru nami naung gabe na burju. Lumobi ma nang di hamuna na mardongan tubu, sabalintang na pagabe tu mundar bosi tadua. Arimuna do marsogot gabe, hubereng hami denggan do diatur hamu jala marsipaolo-oloan. Gabe tu. Suang songon i ma nang tu hamuna, tu namboru nami. Molo marsada hamu di joloan on, di joloan on. Pasti ai adong do marhite-hite Tuhan i, dipatupa do angka hahomionna tu hita na mangolu. Jadi ma dalan tu huta, dalan tu jabu. Hata na uli, hata na denggan na hupasahat hami tu hamu, denggan ma tutu hamu martonga ni jabu. Asa mangkosi tu kantu mena tu sisapang na ualu, pulang Tuhan mamilili parmatang mangalualu. Di bagian manggaga, di huta mangalualu. Hata na uli, hata na denggan na hupasahat hami tu hamu. Lumobi na pinampari namboru nami on, denggan ma ampu hamu martonga ni jabu. Asa sahat be na solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga hupasahat hami saluhutna hata pangampuon i, hata horas i. Leleng ma hita mangolu, sahat tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Di angka hulahula nami. Buat tamu los mulai sono pe. Josong do au. Sian boru ni na tuson na mandok mauliate tu hamuna saluhutna tulangan. Tulang. Olo do hatamuna i tulang. Sebetulna memang mulai partubu. Memang au do toho siangkangan di pinompar ni natuatua on. Memang tulang. Tung godang do hahurangan nami maradophon hamuna na saleleng on. Alai tulang, di hahurangan nami. Nah, songon mangido maaf tu hamuna. Tulang, tulang, nunga toho tu di hamu tu hamu, ima na dua on. Hami tu, poma tutu hami gabe parhorasan.